sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a George, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadag iti naayat adumdumngeg kadag iti drama dito YouTube. Ket kanayon ko apadpadaanan dagiti baro nga upload yo. Naawisak met ang nagsurat bareng mapagasatan met a maibasa ken maidrama toy nanumo a surat ko. Naladawak anak asawa gaputa tinulungak pay a nag-eskwela dagiti tallo a kakabsat ko. 35 titawan ko, idinto ta 23 laang met titawan ni Aida, idi nagkalaysa kami. Kaasi ti apo na addaan kami met iti dua nga anak, nga isu ti makagapo no apay ang naggagagat ken nagsingsing petak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agtawenan iti 10 ti inaudi nga anak mi. Kastoy man dagiti pasama. Ni, nagsapa ka magtanabing mangon lakay. Uwan bakit? Masapa kami ang mapan ni Garden. Iti kasta, masapa mo't amal Pasko ti agispre. Kat nagkape ka nga rudan. Uwan, itay pa naglutok iti arena. Isumatan ating kape. Nakalutok pa ini tinapoy. Sikantun ang luto iti sida balunan na gitubing Wala kay, nga madamdaman ton. Huston to inton aglukat store. Sigurado nga min a frozen foods manen ti kayat dagiti anak ta abalunan. Numabalin, saan mo unay arwaman dagiti anak ta iti frozen foods bakit? Saan kanukat anasalun at dagita amakmakan ita? May mayat mutlaang nunateng ti sida inda. Ay na, di damot nga rod kayat tinateng lakay. Saan da ka no amatil muntiin na po'y nunateng ti sida inda? Talaga sa balin dagiti ubing ita. Napili dan iti masida. Naku namon lakay. Isoda pa'y kit din ati matungtungpal. Numaminsan, saan amaw-awatan ti kayat da? Malala. Sigalat tangarutan ti makamu dito'y bakit? Mapana kon. Tani, lumawagan. Umayak tumangan inton madamdama. Sa dinot ti papanang bakit? Mapanak man biit ijay klinik lakay. Mapanak man agpabipi. Abay, agan ano kaya? Masansan nga rod ang makarik na ak itipan na kaulaw. Ay, kuyugan kan Ay saan ang lakay? Kabailakon nga oray siyak lang timapan. Saan na bale taasidag lang mati klinik manipod dito'y balay? Sigurado ka? Wan, unay kalakit din aya. Sige nga rod bakit? Agpayong ka Tani, nagpudot ti panawan. Wan. Sige nga rod, tamapanak mo ti ni Garden. Barang malpas kumot itante agabono. Aday ta, nalpas ko manulangin. May nabunuan na kiti mula ka patatas. Mamanulangin na bulan ti unayan. Mabalin tumatin kapitan. Parang matsyambaan tumamot din ang ato presyo. Ay kasta, adamot gunggunak nagkaragkarte. Marikmak tibisan ko na. Tinasayat. Agawid ak pala. Agsubliak tumanin itong madamdama. Tay tuloy ko adalusan na gitinaruutan na pasat tinagmula. Manong George! Ha? Manong! Ni Bernadette na dyan. Adag dito ating ko! Apay ka tayo! Ay na Manong!
Apa yan? Nagtartaray kan sa amin nga may diloy. Wan manong, ningamin manang ayda. Oh, apa ni manang mo? Intaray day di ospital. Anya. Diyos ko. At tuyak, kasi papakumbabang agtawat ititulong kan kasim. Pang-asim ka diya. Tadi mo ba'y payaan da asawa? Ispalim ko ma, iti mabalin apa kay sagmakan na. Pang-asim, Diyos ko. Kat, kumusta matan ti asawa, manak ko? Kasi ti Diyos na lang. Medyo okay matan ti kasasad na. Anya nga ikano ti sakit na, baro. Sigun kadagiti rimor a resulta ti laboratoris na. Diabetic ta sawak. Ay sus, di kat kasapulan na matan ti aginsulin. Dependento na nanang. Barang no kabailan pa iti agas. Iti kasta, oray saan pa ilaan nga aginsulin. Ay una yun. Masapul aliklikan ng dagiti makmakan nga agpangato iti blood sugar. Kapilitan ananang. Isumot lagayam. Akanayon na nga ibaga ang maululaw. Kan kaslag kakapsut kanunukwa. Iso adya ako ni kuykuyog iti garden. Iso asika, an nadamot ti salunat mo anak ko. No adda marikrik nam, agpa-check up kamutan. Iti kasta, maamuan no anya ti husto ang makagapo. Diyo iyalang-alang, tanarigrigat no mabaybayan. Dakdakkel aparikot no bilang laeng. Mangan kan bakit? Anong sampay lang tagsiday tili ng bung anateng? Na ito'y matinapoy mo. Inlutuan ka iti brown rice. Mayat ka nun da ito'y para itikaskan ka diabetic. Agyaman naklakay. Awan na nyaman na bakit? Hala, mangan kan. Itikas ta. Makatumar ka matan iti agas mo. Ado timbawal ti doktora kanam. Isama sa pula bantayam dagiti kang kanam. Itikas ta. Taras kang hagimbag bakit? Wala kay. Agpaimbag ka. Itikas ta. Agdidin na tayo pa iti mabayag. Wan ka dila kay. Di ka agdanag, ta sa anak pa'y matkat amatay. Kunada nga rudan, masamang damo, mahirap mamatay. Mala, makanta nga rudan. Tani, agsubliak pa iti garden. Mapangkumot bisitahan lagi ti mula kapatatas. Mapankuman kita, no mabalinan ang maapit. Jeremy! Umay ka man biit. Jeremy! Sa dino ti ayan ni manang mo? Adoy Jerwar, mami. Aglablaba. Kasta ka di. Ay na, kaasimot ni manang mo. Imbes asyak kumati mga aramid iti dayjay. Bayan yun, mami. Kabailan ni manang dayjay. Nagpiksan tupay ng aglaba. Unay kan ay anak ko. Ingka katulungan ti kabsat mo. Un ka di. Talaga matatulunga kinton madamdam mga gisampay ni manang Tiesa. Sige. Aywan, ibagam tuman tanumalpas nga aglaba ket mangilambong iti okra ken ugot ti kamote. Taiso ti sidaek inton aldaw. Siya kun ati mangilambong, mami. Kabailam aya. Kitwen. Apay, awan bilibyo kanyak aya. Mala, ingkaman nga rod mangilambong anak ko. Itikas na, saan nga isupay nga aramidan ni manang mo inton madamdama. Ariglado, mami. Oops. Agyamanak. Nalpas ko matlaang nga ginawgawan dagiti linabaak. Nagsakit tisikat ko. Bagkate kong titimba, tay sampay kong dagitoy. Iti kasta, mamagaan adagos. Sayang ti darang ti init. Mana, tulungan kang magsampay. Ha?
Sige man nga rod, ading. Tani, nabanugak a nagigalgal kan naggawgaw. Wen manang. Ni, anya dagiti limitam iti ayan ti imam, ading. Daytoy. Jak nga rod ammo, manang. Amangan no naanak iti panagayayam iti volleyball. Kanayon ak ngamin amatirwan iti bola. Kasta? Wen. Ang ada pa'y matitayan ti sakam. Wen tadadag iti gundaway mapatukma. Kan agparintumangak no kasya akamatak ti bola manang. Kasanokot naglupoy kamat ngamin. Kas kalababay nga gargaraw. Baklakan samad, Jeremy. Uy, saan niya? Bakla nga. Si Kangay, tumboy ka. Di wow. Ala, umaynak tulungan nga gisampay. Wano, umaynak laang disturbuan. Siyempre, umay katulungan nga gisampay amanang. Ala, tulungan nak nga rudan, tani. Nagdagsan to'y ulas. Paspasan tapay anaimbag. Iti kasta, daras amamagaan. Partakan tati magna, ading. Iti kasta, saan ta amala daw ama panag-eskwela. Mabit lang, manang. Kasla marigata nak nga umangis. Kasla mo ulawak. Anya, ni apay ngay. Tsaka mo. Kaslang kakapsutak matan. Anya, ay sus, kasano daytan? Sapay awan kadwata. Nangan ka matitay bigat saan aya? Un manang. Nagatupay nga rutikinan ko. Ato'y titanom. Uminom ka pa'y laang. Agyaman ak manang. Orayak lang na bang aral ngayon minom? Kat? Okay ka ka din? Uwan manang. Sigurado ka? Uwan. Ibagam laang no di mo kabailan, tauray agsublitan ijabalay. Ibagata kadamami kan daddy, iti kasta may pa-check up da ka. Saanan manang? Okay akon. Ang mga nubanok ko lang da ito Ala, ituloy tangarudan ti magna. No adda lumabas alugan, paraan ta makilugan ta. Iti kasta, saan kan amabannog amagna? Kan tapno daras ta makadano ni Jay Eskwelaan. Kumusta akan, anak ko? Naimbag ka ka din? Kaasi ti apo tatang, ininot matan nga agsubsubli iti sigot ti pigsak. Saan akas iti, akanayo nak nga agkakapsot kan awan gaganay gayak. Nasaya at mo't nga ron, ano kasta, anak ko? Talaga, ayat ti Diyos. Kaputa di na intulok nga dadagay sa mapasamak ka. Husto kayo, tatang. Ni George ngay, sa dino ti ayan niya. Ay nasapa manen anapan ijay garden, tatang. Amuyo mo't no kasano ti kinagagat di manugang yo. Imbagla ngay. Tan nakatumpong ka iti nagagat ken naanos nga asawa, anak ko. Malaksid iti dayta, awan pa'y pulos bisyo na. Launay atatang, ba nagapagyamyaman ako na iti Diyos. Ngamin, inikanak iti asawa akas ni George. Ayun pagyamanak mo't unay, kaputakas ni George, di nakiasawam. At daamin ang tingkwa na tigalad timay sa alalaki asap sa pulan timay sa babae. Awanan timay bagakin kwa na anak ko. Pudno day tatatang, iso ama kunak at talaga nagasatak. Nagasat kami nga agiina. Gaputan ni George ti impaay ti apo kada kami. Mami? Apay, Jeremy. Ngayon naman titid mo abalon ko ita? Apay, pangan-anom ay iti kwarta, anak ko. Mapanak ko magpa-check up, Mami. Ha? Agpa-check up ko na. Wan, Mami. Ne, apay, agan ano ka ay anak ko?
Masansan nga rod mo na makarikna kiti pan nakaulaw, mami. Anya? Ay sus, amang ano anya mo't day tananak ko. Bayam, kasaritak to di amayo. Taison ti mangkuyog kan ka amapan agpa-check up. Jak pa'y mat ngamin mabalin ti rumwar, ta sa anak pa'y unay anaimpag. Saanin, mami? Ikandaklangan iti kwartang aramatag. Tauray siya akong timapan. Sigurado ngamin ang makumikom ni Daddy Jagarden. Nangruna ita ta panag-aapitan. Ay na, bayam ti panag-apit na. Tamabalin mat ama itantan. Importante ti salunat mo, anak ko. Ang mami, sumragak pa'y di eskwelahan ita. Intun malumak tun ama pa ni ti doktor. Sige, ikan ka iti kwartam. Ang awagam ni Antim a Bernadette, tay supay laang timang kadwakan ka ama pa nagpa-check up, Juan. Sige, mami. Sige, anak ko. Agan-anad ka nga rod, Juan. Di ka unay agbambanog. Uminom ka iti adu-adanom. Uwin, mami. Mala, ingkaayabanan ni manang mo tamapan kayon, tani aldawan. Ay na, nasaya at mata si mangput kan lakay. Naskan ama pantay di ospital itamot laang. Ha? Ospital ko nam? Wala kay. Naawanan ka no iti puot ni Jeremy iti eskwelaan. Iso nga intaray da iti ospital. Anya? Ano? Apay ka no? Ano ni Jeremy? Apay anaawanan iti puot? Tiyaga mula kay. Tinasayaat. Agrobot kan tamapantan iti ospital. Bernadette, Manong, sa tinutain ni Jeremy. ada iti ICU, Manong. Anya? Delikado ti kasasaad na. Apay ka no aya? Anya ti sakit ni Jeremy? Awan pa iti usto a diagnosis na, Manong. Ngam sigon kadagiti doktor amang tamtaming kan ko na. Amang ano, ada sakit na iti dara. Anya? Kumusta ni Jeremy, anak ko? Dayjay, at dapat lang iti ICU nanang. Ang kasi ti Diyos, ininot mo tin nga agsubsubli iti sigon. Sana kas ididamo akas taon iti pusyaw na. Ay, kaasi mo ti apo ko. Imububingan pa ilaang. Ngam naadaan mo tin iti kasta asakit. Wani nga rot nanang. Matutug-unay ti puso ka mang buy-buyay tanak ko. Numabalin la kumasyakon, ti manglakam iti laklak-aman na ita. Numabalin la kumananang. Maawatan ka. Maawatak ti marikriknam, anak ko. Ang amdi ka kumamaawanan iti namnaman. Adda ka si ti Diyos, anak ko. Amo kan mamati ak asaan abaybay anti apo ko. Patyak nga agimbag tumot laeng ni Jeremy. Sapay ko mga rutakas tananang. Iso na lang taparingkot ko ita. No sa dino ti pagbiro ka kitag tunari ti dara. Numasapol nga agpanawagan ka, ay kataramidam anak ko. Agpatulong ka kadagiti masagnan. Bareng addam abiro kam nga agidunar iti dara. Wala nang. Kasta talaga ti aramidag. Adto yan ti kapingain paghatang mo, Manong. Pagyaman ang kating ko. Awan sapay turog mo, Manong. Wala nga ron. Apay no agawid ka pa'y. E di kasta makainanakamat. Siyak pa'y laang timang bantay ka ni Jeremy. No agawid ak. Sigurado adyak mat lang makaturog iti kapapanunot. Wan ngam at least nga da kay Jabalayo. Alan, agawid ka pa'y, Manong. Iti kasta, may turog mo maturay a pagbiit laang. Sige. Sigapay lang nga roti makamu dito eh. Wen? Wan, Manong. Awan rin mga pagdanagam. Saan na bale, taawagan ka adagos. No anya man ti ibagadag iti doktor. Agyaman na ka ating ko.
Nagringat mo't langit din, di kasto yung sasaanin mo itananang. Ay, anak ko. Siyak mo't yung tao nga 10 bisyo na. Inaramit ko mo't amin na pagsayaan tanti pamilya. Lasing patak matanti ko na. Ang maapay siyak pa'y. Apay siyak pa'y tinapili ti Diyos sa subukan iti kastoy. Apay nanang. Kurang ka di pa'y tararamidag. Anak ko. Iti damo, tasawak tinagsakit. Ita, ti matanak ko. Diyan na una iya tinagbasulak iti Diyos. Daapay akay kayat nagay-ikan iti kastoy klase ti panumo. Anya na nang... Pagkalmaang kumalaang tirik naman ako. Patyak amalasatan tumatlaang ti pamilyam daytoy a panubo. Nasingpet nga ubing ni Jeremy. Eso nga amok asaan abaybayan ti Diyos ti apo ko. Nasingpet ka nga amakan asawa anak ko. Awanan ti maibagakan ka. Amok aboy-buyaan na ka ti Diyos. Banbantayan na dagiti rikat mo. Ket patyak agong gunaan na kanto anak ko. Nanang? Agmay satayo ako mararagkan ko na. Kiddaon tayo tinaan-anay apan narabay na kada tayo. Kadawatan tayo apaimbagan na matan ni Jeremy. Kas na kunakon, di ka kumamapukawan itinamnama. Addaas iti Diyos. Kat mamatiak asaan da tayo abaybayan. Basta di tayo kumaumibot kan kwa na, anak ko. Wan Miss F. Siyak jay tao nga awan pulos bisyo na. Jak pay pulos pinadas titinmimtim iti arak. Jak ag sigarilyo. Talaga nga awan bisyo. Siyak matlaang jay tao asaan unay arumrumwar ken makiis istorya iti no asino laditan. Balay, garden, balay laeng ti ayan ko. No maminsan makiik-ekstra aklaeng agbiyahe iti nateng, ngem kalpasan na agawid akmetlaeng adagos. Ngaman yan tanuan niya pa'y ti kinaan-anos, kinagaggagat, ken kinaawan bisyok, isumet ti panang subok ti Diyos kanyak. Kinapudno na kanayon ko adamagan, ken sidiren ti Diyos. Apay asyakpay, apay asaan adagiti barumbado, manginom, bulakbol, kanuan niya pa'y dita nga addaan agkakadakas nga ugali ti subukan na. Apay asyakpay anatal na a tao. Apay asyakpay at ipagsayaatan laeng met ti pamilyak ti panpanunutek ti kaykayat na nga ik-ikkan iti kastoy a klase ti panubok. Nagsakit Miss F. Madudog unay ti pusok amangkit kita iti anak ko iti kasjay asasaaden na. Ket agingga ita adda paylaeng iti ospital. Or-orayan mi paylaeng ti resulta dagiti laboratories na. No maminsan maaw-awananak payan iti namnama nang runa no makitkitak ti sasaaden ti anak ko. Agingga laangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangayornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, George. Ken ka pagayam, George. Kunada nga roden, habang may buhay, may pag-asa. Di ka nga rod mapukawan itinamnama. Patsyag kan mamatiak asaan da kayo abaybayan ti Diyos. Di ka umibat ken kuana pagayam ko. Ipasnak mo ti dumawat iti tulong na.
Sigurado ak amasungbatan amin dagiti kararag mo. Nalabit nga da plano na ken ka ken iti pamilyam no apay akasta ti pagdaldalanan nyo ita. Awan imposible iti Diyos no lakit di ta agtalek tayo kenkwana. Alakastan pagayam George, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.